Allô, Vadi? Karakolo. Aiza manao io? Eza nini koa amin'ny andro aligny ty an-tragno gaty kaka fampely vidéo tsy haiko iny zay tsy agnanaovanao linetinao mbola mangana ia an-tragno amin'ny andro aligny ma tadiavinao andeha ia koa hitanao io hitanao an-tragno tadiavinao andeha ia sady za ty tsy nefa ikoragna aminao fa za ty hoandry mare koa fa tanoragna anakahy ty tsy andeha laniko ikoragna aminao eto isan'andro Ambesa ery vadiko na une minute zany misy ino koa za tery vovonao za tery feonao ary te hitanao Amarevo lankona ma tsy meteny gasy amarevo tsy kamkoragna fa za ty kajy hoandry boko amizay za io mila 700 € mila alefanao zao de zao ty koa fa ratsy mbola maregny za mila 700 € mila alefanao zao de zao volaniko ia vadiko alefako zao ty 700 €. Ok amare bonne nuit bye bye za ty kajy hoandry Fanotapany misy jery vadiko iny tsy mirendra Ayemana. Tsy mba nipetraka amin'ny mampamatoy la izy. Misy erinaka? Oui bébé, anao fa afaka tonga fa vita koa nikoragna anaka tamin'ny matoela tsy manjary igny tsy andeha hiboaka. Eka ma jolie. Ok, je t'aime mon bébé, à plus. Ciao.